Ya. Saludar. Ya. Atención todos, firmes. Ya. ¡Mexicanos! Acta de independencia del Imperio Mexicano, pronunciada por la Junta Soberana, congregada en la capital el 28 de septiembre de 1821. La nación mexicana, que por 300 años ni ha tenido voluntad propia, ni libre uso de la voz, sale hoy de la opresión en la que ha vivido. Los heroicos esfuerzos de sus hijos han sido coronados y está consumada la empresa. Eternamente memorable que un genio superior a toda admiración y elogio, por el amor y gloria de su patria, inició en Iguala, prosiguió y la llevó a cabo arrollando obstáculos casi insuperables. Restituida pues esta parte del septentrión al ejercicio de cuantos derechos le concedió el autor de la naturaleza y que reconocen por inalineables y sagradas las naciones cultas de la tierra. En libertad de constituirse del modo que más convenga su felicidad y que con representantes que puedan manifestar su voluntad y sus designios, comienza a hacer uso de tan preciosos dones y declara solemnemente, por medio de la Junta Suprema del Imperio, que es nación soberana e independiente de la antigua España, con quien en lo sucesivo no mantendrá otra unión que la de una amistad estrecha en los términos que prescribieren los tratados, que entablará relaciones amistosas con las demás potencias, ejecutando respecto de ellas cuantos actos pueden y estar en posesión de ejecutar las otras naciones soberanas, que va a constituirse con arreglo a las bases que en el Plan de Iguala y el Tratado de Córdoba estableció sabiamente el primer jefe del ejército imperial de las tres garantías, y en fin, que sostendrá a todo trance y con el sacrificio de los saberes y vidas de sus individuos, esta solemne declaración hecha en la capital del imperio el 28 de septiembre de 1821, primero de la independencia mexicana. ¡Mexicanos! ¡Vivan los héroes que nos dieron patria y libertad! ¡Viva Hidalgo! ¡Viva Morelos! ¡Viva! ¡Viva Josefa Ortiz de Domínguez! ¡Viva! ¡Viva Allende! ¡Viva! ¡Viva Aldama! ¡Viva! ¡Viva Galeana! ¡Viva! ¡Viva Guerrero! ¡Viva! ¡Viva Matamoros! ¡Viva! ¡Viva la independencia nacional! ¡Viva, ¡viva México! ¡Viva México! ¡Viva, ¡viva México! ¡Viva, ¡viva Puebla!
¡Viva Huauchinango! Saludar. Ya. Atención todos, firmes, ya. Entusiastas alcemos la voz en la...
la patria es mi pueblo el Estado, que le hereda a sus hijos de acá. Una fue de valientes soldados que le dieron la gloria inmortal. Zaragoza en un mayo conquista, el laurel que le dio la nación. Los sedán con su acción glorifica a la patria invencible de hoy. El escudo de Puebla levanta las palabras que dicen al mundo, que justicia, unión y esperanza simbolizan amor fraternal. Compatriotas unidos en Toledo, con mis notas que lleguen al cielo, hoy la patria bendita nos quiere. Entusiastas alcemos la voz, de la paz que es mi pueblo y estado, que le hereda a sus hijos de acá. Una fe de valientes soldados que le dieron la gloria y honor. Demasiado. No, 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 no,